Y continuando den otro informe. Un proyecto cu ta den pleno ehecucion. Esaki ta un proyecto pa completa den alivia e situacion di turista cu ta busca un beach pa nan sambuya y disfruta di dje. Hecho ta cu tin un presion enorme pa locual ta trata espacio pa e beach di Palm Beach, pero e plan pa crea otro opcion ta mirando luz di dia. Cu fondo di FDA y DPF ta realisando un proyecto na Nikki Beach. Embeyecimento di area y añadi un facilidad pa por brinda opcion na nos bishitantenan. Awe nos ta para riba un di e proyectonan, nos ta cuminsa cu Baby Beach, awe aki na Surfside, cu ta significa tambe un conexion entre Linear Park 1 cu Linear Park 2, mehoracion di henter area aki, un infrastructura cu eigenlijk ta perdi, cu hopi no ta wak, e bunitesa cu por tin cu ne, awe un inversion di den total mas o menos un 2.1 miyon florin, mas o menos un 400 mil florin cu tambe pa loke ta trata kiosco, cuminsa brinda e posibilidad pa genera netamente loke ta necesario na diferente di beach nan, cu ta e aspecto di baño, facilidad di F&B, personal cu ta haci uso di beach aki y naturalmente un punto di sosten personal cu ta bishita, turista cu por trece, tour operators cu por crea un beach nobo en bes di pone presion ariba beach existente. E idea pa crea mas opcion ta un planificacion di casi 2 pa 2 aña y mey, cu awor poco poco ta mirando resultado. Bo por imagina cu tur loke bo mira caminda tur auto nan ta awe y tras na tras cura ey no ta bay tin acceso mas pa auto, full area ey ta bay bira beach, full santo ta wordo saca, santo nobo ta bay wordo hinca nan, ta bay crea un beach cu no ta bay tin acceso mas pa por cuida aki. Mescos e intencion ta na pa cas di gobernador, cu nan tambe ta bay na santo fresco rehabilita henter e beach nan y mi bay crea e facilidad tanto aki pa por baha boto nan, cu nos bay mira ainda con ta bay mehora esaki, tanto cu esaki no ta cla, no lo cera nan. Otro banda, nos ta percurando tambe e miho solucion cu ta posibel banda di hotel nan, den area di Arashi tambe pa mira cua ta e miho sitio, DOW ta analisando esaki y lo bay over tambe dentro di poco pa por pone facilidad necesario nan. E proyecto ta enfoca tambe riba accesibilidad. Loke eigenlijk nos ta haciendo aki riba ta, nos manera nos aprovecha, nos bezig cu infrastructura, nos ta bezig trahando un caminda, cu bo ta drenta, bo ta pasa eigenlijk rond e rotonde, dus awor un rotonde traha di un direccion y bo ta sali back riba e rotonde of bo ta sali back riba LG Smith Boulevard. Esey ta tur e caminda ta bin di klinkers, banda di caminda tambe bin su respectivo parking lot nan. Nos tin ongeveer aproximadamente un 60 parking lot cu lo bay bini. Tambe lo ta di klinker, e trottoirs nan, looppad di klinker y algun looppad di beton. E aspecto fisico tin biaha ta mas importante cu nos por imagina. Nos mester imagina cu ora cu un crucero drenta of un crucero sali, esaki ta un paisahe nan cu hende ta keda corda. Un prome impresion of un ultimo impresion. Y awor aki eigenlijk ta un tiki desorganisa cu e bunitesa cu bay bin awo, e structuracion, infrastructura, nan ta bay keda corda cu por ta un lugar cu nan keda sin wak of un lugar cu nan mester bin back bolbe bishita. Ora un avion baha, tambe ta bay haya na su man robes, cu un bon bista, ta un bunita bista di waf, depende di kico tin den crucero, e tur e Linear Park fase nan cu tin, y e wak esaki tambe for di halto, cu ta un bista espectacular, si loke nos por wak mapa caba. E, bayendo mas ariba, si un ta bin di caya, saliendo di vliegveld, tambe nan lo wak e mesun trabou aki, nan lo wak Linear Park 2, nan lo wak e trabou aki na man robes, y nan lo wak e arte cu ta bisa Aruba. Y nan, cu e un bon impresion cu hende ta haya ora sali for di un aeropuerto ta haciendo nos producto, mas minister bisa Aruba, hopi unico, mas tiki pais den Caribe tin asina un bunita presencia. Yegando su airport y saliendo for di su airport, e prome impresion. Anto, esta e diferencia cu hende ta namora di nos producto Aruba of no. Kiermen di, e prome impresion ta hopi importante den hopi cos, hasta den turismo. E contratista encarga cu e facilidad a bay un poco mas leu cu djis traha un lugar pa usuario. Voor 80, 85% klaar en we hopen dit met ja, een week of 4, 5 hopen dit op te leveren. Bij dit gebouw komt een waterzuivering te liggen, die dus het rioolwater gaat zuiveren. Het vuile water wordt schoongemaakt, wordt rechtstreeks gebruikt voor de beplanting. Dus ja, ook daar weer een stukje, ja, de groene gedachte voor Aruba en weer een mooier, ja, mooie oplossing daarvoor.